الله الرحمن الرحيم. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Далла. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда вай тешамечу пайхамарна Мухьаммадна, цуьнан охӀлунна, асхьабашна, цул тӀаьхьа. Сийлахь болу къонахой буьйцуш долу къамел хаза хуьлу. Амма хӀокху сийлахь волу къонахчух лаьцна долу къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах тера цхьа а къамел дац, шен хазаллица, марзаллица, цуьнан самукъадаларца, цуьнга шовкъ хиларца. И къонах ву иза, шега болчу безамо дегнаш дуьзна, сийлахьчу АллахӀа нахана юккъера хаьржина иза. ТӀаккха цо вира иза массарел комаьрша а, массарел шена дукхавезаш а, АллахӀан доттагӀа вара иза. Баккъалла АллахӀан элча Мухьаммад ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьовсийша, малх балехьа, бузехьа болчу нахе, цара шайн къонахошца дозалла муха до? Цара шайн сийлахь болчаьрца дозалла муха до? Уьш хилла шех цхьаберш цӀийш Ӏенийна, мехкаш цӀерца дагийна, нах байина. Шайн сийлалла айинера цара нехан даьхна долу кортош тӀехь а, меженаш тӀехь а, бераш, зударий байарца, сийлаллин, бакъонна дуьхьал тӀемаш бира цара, боьха, сийсаза мел дерг даржийра цара. Амма Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта къонах вацара. Тамашийна масал дара иза, цхьаъ бен йоцу кеп яра иза. Баккъалла элча вара иза, и кхачаме дара-кх. Шен Ӏилма шен Делера схьаэцнера цо, беркате сийлахь волу. Вай хӀокху цхьаьнакхетаршкахь дуьйцур ду вайна дукхавезаш волчух лаьцна, шега синош сатуьйсуш волу, ша хьахаварца дегнаш дезаш, дегнаш кӀадлуш волу. Цунах лаьцна къамел дечу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешаш долу синош, и шайна гаре сатуьйсу, ялсаманашкахь цуьнан цхьаьнакхетаре сатуьйсу. Хан йиллина йолу меттиг цуьнан сийлахь долу хьовдта толлу ду. Цигахь хьоьжуш Ӏаш хир ву иза шена тӀаьхьабезна болчу муъмин нахе, уьш богӀур бу цунна тӀе шайн ламаз эцна йолу меженаш нуьре йолуш, цара мер ду-кх цуьнан сийлахь долчу хьовдта толлучуьра хи. Цул тӀаьхьа цкъа а хьаглур бац уьш. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀай сан хьомсархой, оцу къонахчух лаьцна долу къамел дех ду. Делахь хӀара хьехамаш вай билгалдохур ду деккъа вайна дукхавезаш волчу Мухьаммадан салават дилларан дозалла дуьйцуш. Саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам.